Hola de nuevo mis estimados, para la parte de la elaboración del mecanismo con el cual vamos a realizar lo que es el encendido mágico mecánico, vamos a utilizar un palo como este. Eso ustedes deciden el grosor. Este lo vamos a utilizar porque es el que va a ir enterrado, entonces es el soporte principal. En la punta la vamos a desgastar un poquito, la vamos a hacer un poquito más delgada, ok. Pronto entenderán por qué. Vamos a usar un pedacito, el cual por medio de un amarre o como ustedes lo quieran unir con el otro, vamos a hacer esta cruz o un amarre cuadrado aquí, ¿okay? Vamos a ocupar también un pedacito de madera. En este caso yo voy a usar esta, nada más que la tengo que cortar para que quede bien al tamaño que ocupo, porque aquí va a ir lo que es esta parte. Vamos a también ocupar los fósforos. Vamos a ocupar tape. Vamos a ocupar masking tape. Lo de masking tape, cinta aislante. Lo de la cinta aislante es opcional. A medida que ustedes vayan viendo el video van a ir entendiendo el porqué. Así que eso ya depende de ustedes. Vamos a usar este desarmador Phillips muy delgado para hacer un pequeño orificio aquí, pero en sí ustedes pueden utilizar lo que gusten. En realidad no es necesario que utilicen cada cosa tal y como lo he hecho, sino que ustedes pueden ir modificándolo en base a lo que ustedes vayan necesitando, según los cambios que quieren hacerle a lo que van a ver en el video. Vamos a usar también una tijera, silicón y claro, la cuerda que va a jalar el mecanismo para que encienda el fuego, ¿okay? Recuerden que este es un encendido a larga distancia, así que con todos estos materiales comencemos a darle forma. Tratemos, cuando estemos poniendo los fósforos, que todos vayan a la misma altura, no tan pegaditos, no es necesario, porque los dejamos pegaditos va a quedar una forma como triángulo, porque la parte de arriba del fósforo es más gruesa que la de abajo, entonces se va a ir pegando más de abajo y de arriba va a quedar más separado. Entonces solo démosle un cálculo nada más para colocarlos de forma paralela. Pueden poner fósforos, pueden poner esta lista de fósforos en base a cuántas vueltas quieren que den. Yo solo voy a colocar un par más, ya está ahí. Esta parte, cuando ya termine de llegar al último fósforo, a los sobrantes traten de socarlo. Esto tiene que estar muy fijo para que cuando se haga la fricción realmente funcione y no más bien se vayan a destrabar o a caer, o no sé, tantas cosas que pueden pasar por dejarlo flojo. Arriba traten de que todos tengan en lo más posible la misma altura. Así nos queda. ¿Qué es lo que va a pasar? Que esta parte de aquí va a pegar en esta, y al hacer esta fricción va a encender los fósforos. Entonces aquí vamos a unirlos para hacerlo más grande. Ya se me perdió. Qué bonito, qué bonito.
Aquí está el desgraciado. Le puse tape tanto aquí y aquí, no solo para unirlo, para que se vuelva un poquito más fijo y no esté tan blandito como es papel. Entonces ustedes saben cómo es de flexible. Voy a pegar este papel en lo que es este pedazo de madera. No es necesariamente que sea una madera así, pueden usar las paletas de chocobanano. Bueno, ese tipo de material lo pueden usar. La idea es que esto quede fijo, que no le haga así como le hace, como es por ser papel, sino que quede fijo. A este pedazo de madera lo voy a rebajar un poquito más, porque es muy grande, muy grueso. Una vez que lo tengo, voy a hacer un orificio en esta zona. Aquí es donde va a ir agarrado lo que es la cuerda o el hilo que ustedes vayan a usar. Pero antes voy a pegarlo. Bueno, hace ratitos pensé que estaba grabando y en realidad no estaba grabando. Qué gran error, porque lo paré en lo que calentaba lo que era la pistola de calor. Bueno, perdón, la pistola de silicón. Lo que hice fue fácil. Hice esto, los pegué. Para eso utilicé lo que es el tape, ¿verdad? Una vez con el tape pegado con la madera, lo pegué en la madera y luego con el desarmador hice el orificio, ¿verdad? Que eso creo que sí ya lo grabé. Bueno, después hice una prueba con un fósforo, que es este. Vamos a suponer que este fósforo es esta parte, ¿okay? Y que está agarrado aquí. Recuerden que esto va a ir enterrado a cierta profundidad para que no se mueva. Así va a ir. Entonces, esto va a ir encima, va a ir agarrado, haciendo presión hacia abajo. Al jalar, va a permitir que se encienda de esta manera. Aquí. Entonces, se jala y produce lo que es el fuego. Lo vamos a volver a repetir. El fósforo dijimos que es la base, donde están todos los demás fósforos. Esta va a estar arriba y al jalar se va a producir. Ustedes, como saben, para encender un fósforo con el mismo material que ya trae, es muy fácil. Igual, si no quieren usar esto, pueden usar lija. La lija también sirve. Bueno, no hay que hacer mucha presión para encenderlo. Lo que falta es el amarre que va en esta parte. Vamos a hacer un amarre, o bien podemos hacer con la misma cinta aislante. Y aquí vamos a agarrar cinta aislante para poder agarrar esto. Entonces la cinta aislante va a ir aquí y va a agarrar esto para que haga un poquito de presión. Al final queda de esta manera. Hice, digamos, un amarre con la misma cinta aislante. Bueno, ahora vamos a agarrar este de acá. Tienen que tratar de que todos vayan a la misma altura. Si se fijan, solo hay dos que van a cierta altura, los demás están a una altura diferente. Entonces vamos a tratar de hacerlo con otra que no tiene este material, porque por error podemos encenderlo, de ponerlos a la misma altura. En realidad, con uno que esté a la altura y logre encender es suficiente, pero entre más estén hagan ese rozamiento, más posibilidades hay de que nos salga bien todo. Y como nosotros no queremos correr ningún riesgo, bueno, ahí sí.
Como pueden observar, hoy sí ya están por lo menos la mayoría a la altura que ocupamos. Ahora necesitamos agarrar esto de aquí. Voy a usar la misma cinta aislante. Tiene que ir socado, chavos, pero no lo soquen mucho porque después no va a poder ni deslizarse. La cinta aislante en este caso lo vamos a poner al revés, es decir, esto es lo que pega y esto es lo que no pega. ¿Okay? Vamos a poner al revés para que lo que no pega vaya en la parte agarrada, porque si lo ponen en la parte que pega, esto nunca se va a mover. Entonces vamos a ponerla al revés acá abajo. Esta parte tienen que tener mucho cuidado, no vaya a ser que más bien cometan el error y hagan una fricción y enciendan algún fósforo y hasta ahí llegó. Antes de socar, prueben si desliza. Eso les va a decir qué tan socado esté. En este caso, no está muy socado, está algo flojito. Ahí lo veo, yo lo siento bien yo. Pero solo pruébenlo despacio. Si sienten que está muy socado, pues lo aflojan un poquito. Tengan cuidado siempre, que esta parte es la parte más crucial de todo. Traten de dejarlo lo más al fondo posible, en contra de donde ustedes van a jalar. ¿Por qué? Porque recuerden que entre más distancia para fricción, mejor va a ser. Bueno, ahí digamos que ya lo tenemos terminado. Así es como queda. Entonces ahora solo falta que lo enterremos, jalemos esto y produzca lo que es el fuego. Claro, hay que probarlo ya con la fogata. Ahorita vamos a ir a hacer una prueba sin fogata, a ver cómo funciona. Bueno, aquí tenemos ya el mecanismo. Esta es la cuerda que se supone que vamos a jalar desde largo. ¿Okay? Y bueno, esto tiene que ir a cierta altura donde ve la fogata tiene que ir acá arriba. Entonces esta cuerda va a ir escondida por lo que es desde la fogata hasta donde nosotros estemos escondidos en algún sitio. A jalarla, alrededor podemos tener algodón o algo que permite que encienda más rápido la fogata al producirse lo que es la llama de fuego en esta zona. Como pudieron observar, se produjo el fuego y aquí está. Dale. Don't